Ni sambal binaka na turangan na marama na dorobo na ngone lewa na lalai ni watu ndelinga tiko mai na nandalut we na singa lewa ni ko.
Sani mamimasu pakambauta ni na viva kalunga tagitiko na lutungo ninda pa ipota-pota patatiko ya na bosa ni kalau. Ona sureti ko mona duro mai menda mai sokalo buana kalau sere na baka benaka buana kalau menda mai langiti ko ya karakobi ko di sa dodo na mengole nga bua na baka benaka. che vuota.
vini vinaka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Vinavakalevu, vinavakalevu, vinavakalevu. Hallelujah, vinavakalevu na vitu mberi. Nilomu ni nelo tamu na ni mamimbula ndaindai. Sakalevu na vaka vini vinaka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Vinavakalevu, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Vinavakalevu. Hallelujah. Thank you, Jesus.
aumenta na toro bona kalau na masu na mataka ni singa bina katetai. Nadaba na nomu kere nadaba na nomu lenga na mataka ni singa ni kuwa. Nadaba na nomu tangi bona kalau baka bauta na kalau. Wono duriki na da serre batali na bona kalau na mataka ni singa ni kuwa. Ngome na da serre masu. Baka ungetiko. Wa baka bauta na kalau na bugni nraki ni tabanga. Ola ko duru matiko. Tanakalo Wakambauta Wakambau Tanakalo Wakatemu Wakatemu Enasolia Shawangona ni mami ser masuvike muni na kalau na mataka ni singa bina katetai. Ni mami baka tusana kalau ni siang talinindo ni mami nui siang talinindo ni mami ronro. Siang talinindo na batu ki mami didikina me ki mami bunikina na kalau. Sa ike muni taun doanga. Turanga ki mami dambe maina no muni vale ki mami laga mami ke muni na mataka ni singa ni kuwa ni ki mami baka bautike muni. Ni ki mami kilanyo ike muni na kalau sandawia na ronga masu. Ike muni na kalau sandawia na biba kambulai. Ike muni na kalau sandawia na bitalebi. Sa ike muni na kalau sandawia na biba kadengui. Se mani badaba na beindra kini bula kima mintu ilago du rumah tu na kalau. Kima misang ambe ka ni be kilai taka na mata ka ni singa dai. Ye tamamu dei na loi kimami ni kima mi du rumah na nomuni bale. Dei na loi kimami ni kima mi lako mai wike muni. Ni nomuni bose tu kuna wiki mami turanga mi kima mi lako mai na yalo endo wike muni mi kima mi bakatambor wike muni na ni mami kere. Ni sai kemuni na kalau sandawia na ronga masu. Ni sai kemuni na kalau ni do beso tabi beira na lube muni. Sai kemuni na kalau ni do ia na bi bakadengui na mataka ni singa binaka dai. Tamangu na daba na nonra kere na lube muni. Na daba na nonra tangi na lube muni. Na daba na nonra masu na lube muni na mataka ni singa di kuwa. Na nongu kalau endei na leki mami no kemuni na apa na tamai kei mami. Kemuni na soma botu na nonra masu na lube muni na mataka ni singa binaka dai. Biba ka taun dai taki na kalau bi ko yang anreba na biba ka taun dai taki. Biso tabi bi ko yang anreba na biso tabi na kalau. Ni biba ka rotaki na loma ni bubale yang anreba na biba ka rotaki. Ni ia na biba ka mulai turanga bira na lube muni yang anreba na lingamuni mendodo metaraira. Ni terana buran jalan rame atau nang ketengket ini avanra. Na name na sui na bidi ko na kalau bira yang anreba na biba ka mulai na yatini. Lube muni Yesus Kristo Jehovah ni ia na biba ka mulai. Nawale na mataka ni singa ni kuwa na kalau kale butingana ni mami baka binubina ka kiwi kemuni ni sei kemuni na kalau ya lontina bani tege buni ambake tau ya bukina ni songo lo tunggo na kalau ya tabo tingo maina ambake ongo na nungu kalau ki mami reda le sungana no muni ya lontina chis nawale na kalau na no muni ya lontina dina ni bunga na ngau na turanga dina tingana no muni bosa ki mami ya lolele na tamata senga ni baka botike muni but you oh God you never cease to be faithful. And for that, Father God, we come to you to say thank you. Pinawalebu na kalau na nomuni alondina. Pinawalebu na nomuni biba kau titiko mai. Pinawalebu na nomuni bita lebi tuturanga. Pinawalebu na nomuni bituli raki, biba kaya ngataki, bika dibi, binting itaki.
Biran lube muni era susulam ni lotongo turang era salakoyani. Era takabo tu na nomuni takatak. Kaki mami baka bina bina katinga kina bikya muni na mataka ni singa bina katindai. Turang aki pamisang ni nguleta pa bikya muni na ni mami mata ditu. Beira na kena bili utaki na nunggu kalau. Turang na ministers, turang na prime minister, na turang na presidenti. Non rembulan na kalau sana numi bikya muni. Beira rali utaki na benua, na turang na maramambali ni biasana. Be koro-koro na kalau bakaki na bir na tama ni be bubali baka dundua. Kabakaki na bir na tina ni bubali, rali utaka tundo tu na bubali tsioba. Non rambula kima misana numa bikya muni na mataka ni singa bina katindai. Kaki mamisa kerena numa ni bebu ke kibeira ni luta kira ni tumberira ni baka dila baki beira turanga na numa ni lewa matau melo malangi. Mera baka dora na bika na bika tulewa baka dora. Be baka saya do melo malangi na nunggu kalu. Binabale na mataka ni singa bina katindai na ni mami kalu. Binabale na bika ke desara kuni sa vita lebih tukina. Ena ni mami ndu imbola baka tundua. Turanga siya nga talindo na ka kimitukuna nga bikim ni binaka binabale mo na kalu. Binabale mo na numuni bibaruta ki turanga birna lube mo ni naloma ni madaw ki mamisa may baka nantakuya. Nabingon ni salaba kay dundua kuni bibaka ruta kikina. Nabingon ni salaba kay dundua kuni bibaka lunga tatay kini kibira. Nirna donto na linga na turanga merna sulele subikim ni nakangay dondon meno mo ni. Kina non baka binabinaka kibikim ni tsaba. Turanga ni baka tinan-tinan tagi kem ni tinga kibira kina nom ni bosa. Ina siya nga baka doon ni dala turanga na kau ni sa tukun na kina kau ni alataka. Pinabali turanga na naman ni bosa kimi na rongotan ni singa ni kuha. Di baka muli di kimami, baka taon day tagi kimami tsoba. Dunrubi kimami, kaya baka may kimami nga reba na bibaka naman ni biban doon utay na mataka ni singa ni kuha. Abi kakete turanga may nabaka doon na singa lebongo, nukuk kalau ni bukay kimami. May kimami nga rabi kimani tinga kina, baka yalo, kabakay din. Baka nalusubi kimani turanga na baka binibinaka, kaya na baka roko-roko, kaya na baka muli-moli. Kaya baka munduo na mataka ni singa ni kuha ni santo dono nga amin nomuni. Mamimasu siya nga saka na tani na nga limam na Jesu Kristo na ni mamisoron dono na ibang ambula endina endo ang baungan. Amen. Amen. Taro sa butalin mo nita bata. Nawala. Amen. Kalau vina kana kalau tengkar. Siapa be? Kurita mana ngana dinga kotong gore samu. Liu imuri. Haleluya. Tu ni ko o marau ni revi ko na vale di kalau. Mata den revi ko. Mata den revi ko. Haleluya. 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 Masa so utama nang anak kalau. Totok anak kalau tengkar. Siapa be? Haleluya. Ena buku nang ano di talang kasih ni bolu tu bina go ikel di templo. Tur nang ono go mo vikinda baki vikenda. Disakinda baki ana tale ni ngone turango Jesu Kristo. Wasa-wasi ono solo kroni tabu tu meke. Tengo maine ke dio, me da vela mitau. Disakinda baki. Praise the Lord. Bina avole bina ngole mai. Na avole bina yalondina. Hallelujah. Simula patala ni memi bulai. Kaya baka ni tiko na vale ni kulo sige. Rotu baka ndo batiki kimani. Kaku ni here, kaku ni mandua. Rani tu daki. Demi ka vikenda. Tamboroi daki. Kuna mandua. Rani ko manda tiga sam. Dutu nanti tam talakas. Kaya baka mulai gitu kondisi ngabang. Haleluya. Dapat kau bina kan bulu-bulu bina kan tal Andrew. Haleluya. Haleluya. Irna turang di mono leber turang kangka. Praise the Lord. Dapat kau bina kan usuni mau siapa be? Baka sosok tak katalah bukan anak kelu. Ana buku di dorong masuk, so mana masuk. Ana singa di turang endai. Kata lagi ni bikin na siya mati kumain na live stream. Tahun tahu kebiti, na boleh bukan ni siya mati kumain. Kim sakit dah boleh kim di talanga. Ana ada tali dengan di turang o Jesu Kristo. Sana mi masuk. Ana bakalo ngati kim ni singa turang. Ana singa di turang endai. Bilang ana bi bangan numi bekanda. Yani suka ngana lutong ko. Bikin ni na marama tau zako. Praise the Lord. Kau kilangan nyo marama sakiri. Suka lutugo ni wawa to mai. Batala kina nando lutu na kabi na next gen. Ana kina ngauna ngana lima na koloko. Ka bakata la kina bi bangan numi ko na nando masu. Praise the Lord. Masu na baka virutu na loma ni mata ya na lima kina ono. La ko batala tisala muritu na kina lolo. Bikin na wasi.
Bakarotaki mana moniti tusi cimeta mana borong buka. Sakire nanda masu-masu. Salamuria nanda lolo tiku baksa terana turang. Malah talana baka bini-bina kabikim na sok-sok di turang. Praise the Lord. Obe wakilan. Nabi karabe nano ada kaki. Obe surita lebi kim na sok-sok di turang. Moniti ni mataka. Praise the Lord. Kyo kilangan niyo sok-sok di turang sakire. Nang may pakutiang ada uti-uti nanda vengkere sini di mata. Amen. Hallelujah. Binabolem. Nabi tokoni binabolem nabi masulaki. Menavaka lo ngati kanda naturang na sini ko. Suntur kanda pambalaw da babani binak. Kanang burung-buluti nanda taltalang kasi. Do man nanda pangsusaw dira kinda nanda taltalang kasi merang wala na kamay nisi. Amen. Praise him. Lewele burambe dalaka welata oh iya sakata leini nabea rumekina kochi Yesu nako endoka oh kama matele mula koya anatara Blessed Lord. Hey, praise the Lord. Amen, amen, amen. Amen. Mendatuni ko na bukungan ni Kobelatay. Hallelujah. Ready ko talenda bitiga sa mo to no wa non darutuni ko na Kobelatay nga. Hallelujah. Hallelujah. Kaya senga na Kobelatay. Ready ko talenda bitiga sa mo to no wa kaya senga na Kobelatay. Woo! Hallelujah. Amen. Au na numa meu toso nga mai na tu meu toso meta meu partanga be kemni no gusote. De so be kemni ni ondur dike sinyo ni rei da binaka. O salvia toso nga mai sana ko. Ah meu buki mandanga bango mo ni rei da talaga. Hey, praise the Lord. Na o binaka tu meu bandi tanga be kendala linlo de Calvary Temple na singa vango. E sing ni beletir na bulan yan na lakomay. It's not for those who are coming from outside. It's for you. Ano na butatale? Na singa vango na na may luto. It's not for those outside. It's for you. It is a passionate prayer of mine. God wants to take us somewhere. It's just the beginning of something great. Amen.
Sen nagay wakat tovoleting. Oba ambota na elo tamunikalo. He wants to take us more. If the Holy Spirit was there in creation, is there, pagsudumi chisu, sangay tukuno chisu, au nalakaw nagay talatalmento. Nanduin-duin nga ni non ro ko chisu kena elo tambongo, na elo tambo daka may lama. And he wants to do his finest and greatest work. Oba mosuti ko kaya bakaw sembera ni o register. Register raw sa sanga mo tiko and na biwan na singa mo. 4 days. Doon ang tatabulang sa tiko raw mo. Sa tiko mo, yubiti mo, ruwa na yada tiko may na singa bugululu, raw na may tiko. Just come with the expectancy. Lang may na yalo nanamaki. Tiko buwan na matakali na kavi ni bugululu. Nanon da lotu na buno tiko weekend na kasi vakadengo. Ni New South Wales de John. Singki dingu saranga ko na vula sawit. Paul Bartlett na may buno tiko weekend. Pagkatalaki na naitaltalangas ni World Harvest, taltalasuli kurlo, na way tabi tiko weekend ya na karunin bongi. Lewo na nonda vula nger na tiko talaga na law may tumber na may biya tiko. Au pinakatikan na nga na linlo te Calvary Temple to say, this is for you. Mengge law may na bulangi, praise the Lord kaya bakar law may na bulangi. But this is for you. Mo tiko na bi singa mo raw niya daw. Mo bang bote tiko na kaluwi binakat. He wants to do something in my life. And anong go vingara bi nakakide nga ngom balitiko batikyaw. Amen. Amen. Kaya baka oraw talaga niyo sumatalendo metiko. By all means. Sa saan doon naturuan India nung kukadiba nga ng madaw iniliw. Tuna pastor, I want to pay for 20 women to come and be part of this conference. Nangono kito sa limas iti ka na lomani office. Nangono kagit ko no ka. Pastor, I am resigning because I believe God is taking me somewhere. Awas iti ko bingkas nilo to na yada ni turangan ko. Nabida na singana to na kasilo tungo. Gorin doon at tamatan rin na waso sumitagi choir. To bring people of honesty and integrity. O binakatamo kila. This is the finest hour for you and me as a church. Dawa binata nakasa pagkatoriti ko nakalo, but He wants to do something greater in you and through you. Amen? Kako ni dalat. E naviya ka, biya naviviti ko ng basi. Kwe didi lami, kwe didi bang kwe tamabuwa, kwe didi sarende ka diwa, kwe didi bang kwe rewang kapatuanga. E navivi ke veti ko ng basi. E navimbo ke na ba matatiw. Ng basi na sinibikaw may, nakabikaw leso nga. Kaya ba ka sa tiko na matale o binakata mo tiko mo sandrin ribi ko na liso ibale mo nag-list telemay. Gwa singin bira nga na may biyan luto nga na ikabi. Governo tiko po nga may nasinga. E natakatalti nga na baya kabi. Tuwa na talaga kwenta mitiga sa amin. Natakatal nga na baya kabi. Hey, praise the Lord. Amen. Yan signifikan da kede. Kung yung sasanga nga mo iti ko na luto na kabi, yung ibiyakan na talang akin. Bira nga na register to sa awa. Tigo bubulit nga may naman takalelay. Nung umasungabi ko sa sanga mo tiko. Kaya baka sa singni raw sa rangabi ko ito na italtala. O sa doon na kanungo tiko. Sa andren-rengabi yung nausoma. Na tiko. Ero tiko na rumay baru tangan na bali ni Lut. May mas. Ako ba ang bauta na kaukaw ni mas? Iyo kala nakaluran ni tabi ko nga ni kuwa, ni mataka. Ako ba ang bauta na bunelong nakaluran ni soma na mas? Rani soma. So di untuk siya nga bang na prero baka, uy, siya na masutan. Namasu na ki. Navakang bauta na ki, ni vivuk na daw, na vitartar kilo malang. Mongkay saraba na kalo, ni daka na kalo. Oh, praise the Lord. Dan na mata siya, reki mami pa uniform tu. Tu naman tabi kwendam tisang, praise the Lord.
Amen. Ngo kaya baka manangaw sini pa uniform tigo ni ko. Pero talaga niyo may langan serena mata serena. Mata ka nga mo sa uniform. Hey, praise the Lord. Ni biro nga mata serena mo siya. Baka lele no ni ba ang bauta. Ni biro nga mata serena mo. Sina ito sa talibalele na iyogor. Ni babae ni mananga may dake. Ni biro nga mata serena mo. Hey, praise the Lord. Amen. Yan yung tingagur na tuda kamay. Na song-songo ni turanga. Song-songo ni turanga tudo. Sa tapos ito ko tal-tala chesi. Yan ni mata ka na. Kaya ba ka o turanga? O kailangan turanga. Oh, tunabang doon na turanga. Tingo ito ko tal-tala yun na lingago. O tunabang na matalin ko. Eh, yung siniridi ko na mataw kinintala ka natin ko. Tunabang ko tal-tala na lingago. Naibam? Seti ko naibam. Nangusum, seti ko nangusum. Lingam mo daw, lingam ko mawi. Lingam mataw, seti ko lingam. Iya, langamay ni matak. Nalangamay, kaya baka manangamay turipo ketitu sa ando na tosoleho. Bibi nga man daw, dalong mabatati ko. Amen? Kaya baka turang, tambaroy na, kaya ira. Kasi nga ba, tamin doon manangan nanda sere. Iyo sa nabati ko, sere daw. O yung manangaw, sikila na sere daw. Dahil daw manangamay kayo, dahil may langan sere. Hey, praise the Lord, may. Tuloy nga may, Matthew, may. Amen. May. Au narito nga ko, rito to so naturang siya ang damit nga. Rito daw, nawara kiko sarto nga motu da kamay. Ndo naturang nga sa kevengon. Siya nga sila nang ano ba na tinana. Lewele burambe edanaka o velata iasaka kaleidina. Basa-usaw tayo mata sirmo. Oh, hallelujah.
ngo so tale wana matasera ngo. Praise the Lord. Tiga no me bola tambore da bate kia nei periu na kia na wase tin kandua. Kalau binaka kalau nagaraba, amen? Amen. Kalau binaka, kalau yalundina, kalau ndo marro no na bose ni alela. Weekend na no na tamata keba kau sasanga sa binaka tamotiko. Na madha mengo sandrendre tinga viko na soma na nomu durdur ni maitiko. Ni mai rei ba totole na office tiko endua e va kalu ngata takatale endua me mai rani soma na nomu durdur motiko. Amen. Praise the Lord. Keba kau sabia tiko seranga na buli na madha. Sandrendre dina seranga viko na soma na nomu durdur motiko. Pangamai na office. Pai bara tal sandrendre seranga motiko. Ya na madha mengo na sasanga menda na vivu kitiko. Keba kai rawa talanga vi como bakalunga takatalindua. Amen. To bless someone. To bless someone. Ya mo soma na dur ni dua talan sa sasanga me mai tiko ya na buli. Mai rei talanga i bolo. Ipiriu na kena wasi tin kandua me na tombi kanga weekenda na vida ngana dina lele me vivu kitiko weekenda. En on the we were saying on the ulutanga tiko na ma bulango ya na Nabagambota. Just have faith. Faith. Vida ngana ndina ubina kata menonde na matagalini ko na vida ngana miniti ba tingo weekenda. Ay mata ya bagamadalan balata na bagambota. A definition of faith. A definition of faith. Na daba saramanda na bagambota. Bagamadalan ni bagambota. Does faith entail? Na daba na bagambota. Veiko batikao na turanga marama bagambota na kalau. E nei lako e kadiwi kenda kina na kalau. A tiki tuni non bule na vei singa na turanga maramba bagambota na kalau e ana bagambota me tiko na bagambota. Amen. Bagambota. To have faith. To have faith. To have faith. Mata inga ni baka sama lei kengo. Faith. Na bagambota nandina libungo nimbula tiko na kalau na garab. You have to have faith that he is alive. Reda manda na tiki neono. Ipiriu na kana wasi tin kandua na tiki neono. Neonge mai lotu tiko na visinga sandondo mendambe tiko na bune lomo nandina libungo au le lotu tiko ni bagambota na kalau garab embula tiko. Hey, praise the Lord. Kena bala ni o soli kata lenga o bang bote tiko na kalau garaba o ko reda na yalo o soli kakin na. Hallelujah. Whatever you do na kake de o bagador. Mendambe tiko na ndina lebugo that what you believe that he exists. That he exists. Nimbula tiko na kalau. Kesenga e kawale na kake de bagador. It's a waste of time. Ya nio bambauta na ndina lebungo ni mbula na kalau e reida ko na bi ka kede o bagador na no mugarabi ko ya ongarabi ko na yalo ndina ni otorobi ko ya na yalo edaba e rokobi e lokomi na yalo binakata mo daba mo baga mara utaka na kalau na no mubinga rabi kede balata ni o bambauta ni mbula tiko ko ya. And the way you approach to worship him. Although buta balele berito na mataser na vida na singa sa uting utung ni olako mai ni o mai langa sere it's more than that. It's more than just performance. Ni olako mai o lako tiko mai mo mai buketa le dona turangan dona marama. Koti ko ya ni na sera ni kalau balate ni o bagambota ni bula tiko na lomu kalau. When you have that conviction that he is alive. And without faith it is impossible to please God. Can you go to the next slide? Next slide. Finish that. Finish that sentence. And they believe that he what? Exists. Reda na kena babiti. Nada ba kabi kena na gultamo. Kena babiti. Ni sambulo ko. Bulo ko kwaya.
Ken balbala ni onge zambi tinga mai na bi singa tambu no mu baga rau na singa baruai. Na kake de obaga dora na loma ni madawa. Sao kilati ko na kalawa ule lotu wa na dab. E na mua ni madawa e bulati ko koya. So the way I approach my God to worship Him, I approach Him knowing that He exists. O koe sini gai radio wala na singa tambu. Gai tinga bunga na moniti saya radio tinga ko na daba. Na bala ni longu na nongu torobi koya. It affects every minute detail. Na kake de na nomo wanga rabi wana kalo. Koe low rai wera tamata koe sanga ni low rai. Oh, what does faith do? It believes e baka mbauta ni mbulati ko na kalo wanga rabati. Praise the Lord. Sini ka ni singa tambu wala nga. Kena bala gai singa moniti. Nomo baba rau na singa moniti. Sa hoti na lotu na singa tambu. Moniti sa tiga baba rau bala tambu. Na vinga rabi na singa tambu mengo. Na songo ni bai wasi. Na songo ni bai wasi lalai. It is your faith that believes that. Na bono e songo ni kina lewe ruo se lewe tolu. Na kalawa nga rabi kana na bosa. Koe sando tiko. Kena berbala keba ka kito songo ni tiko menanga baka mata bubale. Au sa baka bauta ni tiko kina na kalau. E na senga baka ni tiko kina na wasi to doko. E na senga baka ni tiko kina o ire dodono mera tiko kina. Ia e senga ni baka bauta na dina levu. Na kalawa nga raba koe mbula tiko kana na bosa. Na bono nga songo ni kina lewe ruosel. I stand on nothing else but the fact and truth of God's word. That He what? Exists. E viso tanga na ibalabala ni nomu rai. E viso tanga na ibalabala ni nomu toroba na kalo. E viso tanga na ibalabala ni nomu ngoleba na kalo. Bela dindaba, ni okela na bunelo mo ni bulati ko kwa. Wow. Ken ban bala ko sang wala ni reda na daw. Namatali ni singa tabu na muge zambe mai. Kau sehari itu kau na lama ni mana na nomu baru tagi, baru tangan elom, ni sama elot, sana dapat tadi kau, aku lelut tu buana kalau esin dora kaya bunyi tagi buah. Nindaru sange ngole mai mendaru mai baga zambu isoro, ina no daru baga bina bina ka buana kalau, remai na kalau, kambui bina. Your worship is a sweet-smelling fragrance to God. Why? Because what? Sao tora na ngau na moda ni okila ni ngoleba na kalo ngoleba ko na yalo ibang bauti ko nimbulo ko kani karo reda talatiki neon reda na tubo sira. Not only does He exist, na kalo inda He responds. Huh? Hey, praise the Lord. Taray ko atal damti sam turwa ko endo rongo na mas endo suma na mas. So nakalu ke bakandore do sonangun so nakalu erendo tumbere so no son pamader do tombale tingun sal. So nakalu erda bandelingana sing rongo dindo naka. Lingana sing na pala raw ya bana sing ngole raw do no buno. Ya nakalu ngara ban yombere ni onge ado mai sati ko raw ko ya. Ngeom biu mai vale sanga en rola ko patamai. Monge kere wa He responds to your request. Sawa da betul mana nak kalungo. O koe senga wala ni kalu ni lewe bunga, koe kalu talanga ni tamatayan doa. Oh, praise the Lord. So tabo koe na lima no dolo, so tabo talanga na tamatayan doa. Na karamada ni nikotimo, ni kilao nikotimo, na lenga lewe tikongo. Na karamada na via kana bagayalo na lima na dolo, ngay sa taba na kalaw na lima na dolo. Ni via kana indua nga na tamata na via kana bagayalo, He is there. He responds to your need. Ni ang oleba na kalaw ni abambote ni mbulati ko kwaya, bulati ko na kalungo. Sangue ngolebi ko ni vinakata. You want it, sa vinakata. Sana tabu tibi, tata lau sa siguro ni batingan. Asira ni batingan ko na nungulot. Lotu. Wala mo sasasanga mo nga mosa daw.
Iko sabi na kata sarang na kalum. Mo tobole na sabi na vitoka ni kena helo tambu ni kalum. Efeso na kena wasi tolu tigini rio sungubul. He is able to do exceedingly and abundantly more. Don't know what's the with you. Can you put Ephesians 3 up? Ephesians 3:20. Nanda ulu tanga tiko na bula maingo na bula na bidana singago. Ya butagi tiko na tikini bola tamu. To him who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine according to his what? Where is that power? In us. That power sa siniti ko may lomalangi. Where is that power? In us. Kako ni wala daba na kaukawa ko atiko man na vimbuli. Na tau yabu ke bura-bura. That power existed then. That person was there in the Garden of Eden. Now, where is that power? In us. Lista na mateni kornida na kena wase ono. You are the dwelling place of the Holy Spirit. Where is the dwelling place of the Holy Spirit? Here. Where is the dwelling place of the Holy Spirit? Here. Kena balabala ni maro roeti ko na vito kani kena yalo tambo ni kalau. Ongai bala dina taka maro eti ko na na samsaba ni kalau na no vito kani kena yalo tambo ni kalau. There is a power that is in you that is able to do exceedingly and abundantly more. Viso kina na balabal ni nonda rai. Viso kina na tamata. Nakalong garaba, he responds. He responds. Nyotorobi kwa, and alo indina. Can you put up that verse again, verse 6? Reza talma dan tigini bola tamo. Ipiru na kena wasiona. Tigini bola tamo abi, reza talma dan kena wabi. Hebrews chapter 11, verse 6. Kerba pertanya koto. Because anyone who comes to him must believe that he thou exists and that he what? Rewards. He rewards those who thou. See, those who seek him, those who earnestly seek him. And a tuna be kandre na vita maki so to get you off from what? Seeking him earnestly. Non tawa si lolo na siya nga bululu. Balata na sa tigo bi ko na yalo ni obinakata na kalo. Sa siya ni alani ko nga kina bululu no mo sawas. Sada. Of sa ron tigo busanan tu sitio sa tigo bunda. I'm seeking God. Monge kilatigo that he lives kene karua, he is a rewarder. He responds when I seek him. He is no one. He is no respecter of persons. Dona bolu tu may walang lelo tiani dona turang tama kote no na matabubal. Sangil lenga takati ko na lubiana. Lenga takati ko na lubiana. Sangil mosula te wat isa. Na lubeng ko membuli rongo da mandanga me buna o tal. Merong ada mandanga me buna o tal. Sanga ko merto dure ni na mos na tusi tinggi singrau ni merto dure bolu terto sander sawas na bolu. Ngona singa tusi. Sartonge na nama kina singa tam. Ortonge ngole ni na mate ni lut ni singa tam sawas na mate ni lut. Orto sawa orto wara kanada karuni lut. Ya sareyo tamar to sakela. Sanga keto na dalata na wanga buka. Bona ya lo tambo ngoni uda buta tiko na lo tambo.
Sa kila tomaruto. Kito sana talata na nongabu. Ngoni o dabu teti ngone alo tamu ni kilo. Kila na kau ngandre ba eroni zaga talaga ng bulan ni day. Ne kwendo bunao. Just to meet the need of one person. Doon na tama ko ba? Baka sangrama tuwati ko na kilo balata na lubena. Sange bati ko isa. Kito na talata saram kata na dabu. We have to be at the airport 2 hours before reporting time, before the flight leaves. Talaga taga tigo tamana. Tulong na tuloy ronga da tumana worship. Arto ya ni bolo tu baru tiga bu. Tu da ka tal mena bono endam bitigina. Ngole be rendin tal ngir piano tigo rendin tal. Dong ngir piano tigo dona mara dona turanga lolo. Lago ni ko sia tapo ngir piano tigo rendin tal. Lago tal. Bi rendin tal. Dona bosatan langan dona ser. Namata ser ngero ni langa ser pa malwa. Au sabuna urawa menangango. Nesutabi nga indona tama, ikaw tatumay na lubena. Can God do that? Me buka tala ko, lau tala tumay, indona isa Amerika. Ebi nakatangaw ko ya, nalubengo merongo di tal menanga me bunaw. Nampi tiko tal. Sabong gitu ko nakalutu ko lago berendin tal. Tuno ko berendin tal. Namata serang langa serang ni. Sabong gitu nakalu me bunaw menangang. Nangaw nangay bunaw tikin wadi kalau sumumay. Nangone go satu ta ngawa tiki ko salah sumumay nang. Salah ko ko ne zambo ni soro tiar to lago na airport le bondo no wanga buka le sutale. Nango God works. He responds to your faith. Na kan bimbi iko but go earnestly seek him. Sini kila nakalo do mo sa tabati ko niko. Just go to the third truth now. What to tell sir? Katulungan din. Tigin nga indua. Ipriu na kanawase tinkando tigin nga indua. Faith believes in God's riches. Hey, tu wana kalo nakakedenga. Praise the Lord. Hey, kakedenga. Hallelujah. Ears have not heard, eyes have not seen. Nakaya baro tanga tu nakalo medaw. Moto keno iko na turanga marama bangambau ta nakalo. Woo! Hallelujah. Nada na serenda singil lang ating na faith. Ena solia veiko. Ena solia veiko. What's the key? Bangambauta. Ena solia veiko. Nabi bangambulay. Ena solia veiko. Nakao ngandreba. Ena solia veiko. Nakao binakata. Ena solia veiko. Nanalubemu. Ena solia veiko nakalaw. What's the key? Faith. Tuna talabi ko endam tiga sam. Sa atorang na bangambauta nakango. Praise the Lord. Have faith. That God can turn that situation around. Tuna taramanda, tuna tamata tuna nakalura ni viso taka na italanongo. Hallelujah. Metolu na tamata, tuna bera tolu na tamata. Nakalo era ni viso taka na italanongo. Hallelujah. Tuna talabera na letole, ena sulia veiko nakalo. Nakasarangao baga sangarati ko, ena sulia veiko nakalo. Nakao binakata, ena sulia veiko nakalo. What's the key? Bangambauta. Hey, you don't need to go overseas. You're not booking my vehicle na overseas. So me sabato. Oyo meu lakonga. Saya tu ngabando, tu na puno dono mo tigo kina. Balata niyo sa tuda la ona le valenga le butale naka. Tu nga na puno dono mo tukina. Nakanga waka sangaratu mo riana bukaya ni veiko. Kila wae umeole. Au sa masula katingano. Masula ka me bukanga ni veiko. Kesa watu ko rebatangin ngin ni nomo bangambauta. You don't need to go. It can come to you. So kila sa masala tu meron ko visa. Malako ibe.
Senga, meu liu ngai orto tiko matanga na vita manya. Avavo le rakava. Balata na ngauna, enda ba watiki na dona bosa, enda do mula dava. What God has joined together, let nothing or anyone put asunder. Sige kila nan rendre sa to. Meu liu ngao yao. Ronga dia bina kasar kel tempo. Ni ondoloba indo na katu be nakita na kilomita songo kako ni obele indoloba. When you made a pledge to God, nyo sa yala taka buana kalo. No. Kako tali nyo gele masula tura. Indoloba manakabalila ibino. Nandendre sa tungo sa sing ni baro. Yang lelengan mo bang bauta. If God can open that door there, He can make a way for you. Erawa buana kalo. Erawa buana kalo meda meso tabi ko ngai ke. Kaya ka sa rawa buana marama ni sarafadio ya. Ena nona buana bauta ngana yanda ya. Meda buta na yanda ya na bosango. Meda kaya mbula na no mukalo. Jesus. Ngoy na marama sarafadio ko sing ni chiu. It's not a Jewish nation. She's not from a covenant people. Iya bang bauto ko na kalo na ilay siya ganda mo to ko. Mo sa na kaya mo ko. Iya me ba kaya bulat ko na no mo kalo. That's faith. Yan na bang bauto. You take God at His word. Senga talinin do na ka. You just take God. Go na ka kaya na nomoni boss. Onge kalawanga na boss saya. Ko talinin biya pa matala. Chalay. Senga. If He is a big God, if He is a great God, and He is a personal God, He can come through for you where you are. Sa ba lo tungo na mada sember ni lo itse no ba tungo be no dunia. Sa kelera sa ba. Sa kelera so na sindo onda no di satamat. Ano na rito ko sa lang ha. O ba mo rin sa kelera. Iko ba mo titi ko na kalo inda lo titi ko ba. O yo ba mo that He's what? He's not only the God of the multitudes, He's a personal God to me. Gona kaya ka ba nakalo? Sember ni ulap. Ang kinta dala sa buka may biyon do na text. Tal. Lima na undo lungori. Ningay bang atak. O sila bisita kila, roto na bisita kila gara. Lima na undo lungori. Bita ni bang atak na kani celebration mo. Nambongi nga. Over taka berendin. Reda ngon total na text. Gue hindi ba ko tayo na text. Tinaw dulo na ilabo ni Merrick. Siya nga ni Kerea. Because you are a labo. Iko na lube ni kalo. Tuko na talabi ko ang dami tigo sa mo. Iko na lube ni kalo. Hey, labo tayo ba kao ba kambo tayo. Iko na lube ni kalo. Kaya nang balbalian niyo sa suka na lotong ko lako ito ba? Lako ba kain doon na lube ni kalo? Baba, lube ni kalungwe senga tumna na bank account. Senga no mo bank account itu may loma langi. Praise the Lord. Ni ko deposit ngai loma langi, deposit di loma langi. Nada, bala to na kalunga raba, roma, torba au na senga ba doni beauty ko. Mo tu ba lube ni ali. Ha? Yeah. If God can do this to one person, He can do it to anyone. Bala to roma. He has what? He has no favorites. He has no favorites. He has no favorites. Sabong nga ko ba't kayo nindaro lako? Turang. Au sa lako ngo lilut. Siya ni madala na bus fare. Au sa bay suluraw tumanangango mi usala ko yan. Sa rida na kalo na namubang bauta. So sa dami tumna. Au sa wawa tumanangan mi bukas sarang mi kenareve ni ugay bay sulu. Bang buta binaka, doon ko na tal-tal ko rin, doon na bang buta re-rewrite ko rin.
Ai, na bang botong. Au sini kela, ena lau mai be. Au sabai sulu rau mana. O eu ni ko na valenga ni kalo. Keba ka meu tombale au na tombale. De lau vi mama tunga na ngun sala tombale tu kina sata sa stop mai na taxi. Ibe kalibari. Balatigo sa kalau eri. What you've exercised faith. Sa ya vala rau na bam. So we can dandam tigo. Rito kam dandam tigo sam. Tu na ba? Iko sa ngandam taran tumban. So baka rere na tuna talabe kwenda mitiga sam. Sengai tuna salabe kwenda mitiga sam. Ayo ka sa kena ngau na ngomo sa tomba le bakaliw. Hi. Rather, faith that is not exercised is worth nothing. How do you grow a muscle, strong muscle? By exercising that muscle. Once you exercise faith, I don't know how. I don't know how. I just choose to have faith in you. Sini ko going to have faith in faith. Say faith in faith. Ya na faith ka. Sing na faith in faith. Faith in God. Ni rawa bua and he responds. Ronyo was yang apa tutulu bikan David naka? What tutulu? What yang dana bi musul lagi mandan nikwa. Karangan hindi na libu. The courageous deeds of faith. Nandoon daw iti ko na bangabot. Matay mo. Reda man na tikinet tol. Bulyo buro-buro. Ono kunya na batiga bu na kanawasin dua, wasin rua. Bulyo buro-buro na kaukuangan nila bangabota. The word. Creation through faith. Faith in his word. Kene karua. The better sacrifice. Tikineba. Ipiru ni tikineba. Batiga bu na kanawaseba. Abel offered a what? A better sacrifice. Through faith. And abangambota. So no one on the Toroba Nakalun, the Sulewa, na Bobonica. Senga, Suletra, one a cabin nakan do and do. Hey, praise the Lord. Yes, the best, the very best. Can you katolu? Enoch. Tikinelima. Ipiruna kanawasi tinkandu tikinelima. Enoch walked with God. Ono kunya talanga na bati kabu na kena wase lima. Lao bati kena kalu Enoch. Faith does that. Na bang bota na kalu. Bang bota tiko na kalu. Bang bota ni rao buana na kalu. Hey, praise the Lord. Hey, bang bota ni rao buana na kalu. Au sa mosu lagi community ko na tiko ko ni ko. Da bata tolo mai na singa bong di bong lulu. Amen. Dapat totoo mo, may basin na itaro. Siyempre mo na bulangi. Sanda mo itawa na raw mga kenda nalilo to Calvary Temple. Amen. Ito na talaga kwenta mitigo sa musaba kang bote nyo na ready ko. Ito na. Kang bote nyo na ready. Tingin ebitu. Iperiyo tingin, wasitin ko tingin ebitu. No built an ark. Tarao, no, donawanga. Sando na kahe. Reda madana tikin ebitu. Tikan mo ibola tamo reda madana tikin ebitu. Iperiyo tin kando tikin ebitu. By faith, Noah, when warned about things not yet seen, in holy fear, built an ark to save his family. Ooh. By his faith, he condemned the world and became heir of righteousness that is in keeping with faith. Tigenewalu. Aparama. Tigenewalu, aparama. By faith, Abraham. The next one, Leo. Abraham. Can you put up the scripture verse? Sandana yato menang ike. The next one, na navigan na nabi mo sula kamata. Ubi nakatanga mi ubar tabi kan na kau ko tigo na bangambota for you to pray for the future generation. By faith. By faith. Evo ibola tam, tigo na ibola tam. Can you put up this verse? Verse 8.
Verse 8. Verse 8. Hebrews 11:8. By faith, when Abraham was called to go to a place he would later receive as his inheritance. Later receive, living now. Later receive, living now. Later receive, living now. Later you receive it, but you live now. So bekanta, I stay here, I want to see it and receive it before I leave. Faith is apa? I'm living it, living to receive it. And went, even though he did not know where he was going. Eta, tu salah ko tiyo ibe. Doon na po na ibarita biyaw na kalu, tu salah ko tiyo minangay. Okeri ko muli wili ka na ipiru na kinawasin kinkandua. Ona kunyango, Aparama, Isaac, Chekope. They never had a house. They lived in tents. Why? It's a journey. It's a journey. It's a journey. Biko batekeo, we're on a journey. This is not our home. This is not our home. Hallelujah. Praise the Lord. Can you go to the next one? Verse 20. Isaac. By faith, Isaac blessed Jacob and Esau in regard to their what? Future. Nico, what do you want to do this morning in this service before we leave? We want to bless our children, what? In regard to their future. Hey, praise the Lord. Leo, can you put up my points again? Two things. Sanda na yadong banda ngay ken mikuha anda na may toma na talit. Doya. Tikini rosong abul ona kunen ay talano. Ya na wakati ko na kana wasi rosong bukan dua kina rosong tolso bakalim. Not only Isaac blessed his sons, but Jacob blessed his grandsons. Jacob blessed his grandsons. How are you doing that? Nakapata mo? Wakang tawa lang. Wakang tawa lang. Na wakang tawa lang. Isaac blessed his what? Sons. Mosa kalaw na wakang bauta, mosa po sa bakalong tagir na lubim. Mosa wakang tawa lang sa bakalong tagir na makumbum. Etam. Au sini kala nang una dava, sa nasala dava. Nadam. Na wakang bauta nga sa sereka may do na bos ni bi bakalong tatay. Mani bakadaba nan rendre do law the room about mani vitina you release a word of blessing. Hey, praise the Lord. Oh, turanga ni bi maruroi ni bakalong tangan no tumbulan ni suli-sulingo. Why? God gave them to you. Can you go to the last one? What Joseph? Koy manango, rito manako ngo. Ipirinting wasitin kando. Nangaw na sa le vengo kino Joseph sange tuno Joseph verni sirel. Nangaw na ni sana lesu. Kilaba ba ko ni na lesu. Erna sere kina bombula. Tono ka. Nangaw na ni sa lesu kina na buno ipagro taka na kalo. Ninge kau tatalanga nadam. You take my bones with you. That's faith. Faith lets you see into the what? The invisible realm. O na bagamboto rida na kada ba. That's what your physical na kaya mo na rida nga. O rida nga na vale, o rida na sound system, o rida na screen, o rida na kakit mo. Na bagamboto, o rida na basikata na kakit mo. Ongareda na levo ni kalong. Ni kuara ni da oti non da lotungo menda sa moslo kira manda na lubenda kena makumbunda. Rao? Rao se siang. Au bina katikan da Calvary Temple mo moslo kira na lubem. Moslo kira na makumbum. Kaya kau tu ni kuara seng ni tiko ngo bina kata mo zabuta na bossa. Kaya baka tiko na lubem na lotungo bina kata na toso mai bira na lubem. Amen.
Kaya baka nangon tingo no muy tumbu turang. Ronyo to sobala tumbu turang marama. Can you just, if your children here, just move close to your family. If your children is not here, then let's just, husband and wife or what, let's just move close to one another in the mass. Tos lo sila bigo vida na miniti motos. Kaya baka ngandre motos sa dagamiki, tos sa dagamiki. Kaya baka siya nga ubina kata motor rin doon na lingan na muli ni Bales, and doon na numuy tokan. Ubina kata mo labutan na yatang ko, na numuli ni Bales, and numuy tokan. Ubina kata mo doon labutan na yatang. Mayroon din ni Gina, taltalay siya. Kaya baka tingo ko yung liw na numuli ni Bales, tos samay. We're gonna pray for our children. We're gonna pray for our grandchildren. We're gonna Serekana, turanga, kwengo metumum. Pray for wisdom, knowledge, and understanding. Come. Tos. Keba ka rawa bi Joseph na bangang bauta. Keba ka rawa. Be choko pe kay Isaac, o binakata bi ko talangan ni kuwa, just release the word. Oh, la rabo sitia de rebeteki. Matabubali, digo so, matabubali. Kaya baka saan daw dambit ko ba matabubali, rindot to that. Abi nakatamo tos sa dagama. Tos sa ramilyo, no sa ramiki. Come. Today is the beginning of a turnaround. Hyora bositi akatara mondo. Nakirenga gasulot skill matitong na may masubikan. But come. Roshiara mondo no. My. Ana waraki ko nikwa. Hallelujah. Harabos yende rebeti. My Hallelujah. Tudagamay. Torna na lingan lamun leni balen. Pambauta na kalaw. Inawalevu turana Yesu. By faith. Hallelujah. By faith. Harabos. Anda to sumaili. Inawalevu turana. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Todos ng mga Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Tukuna wana kalau nakau binakata ebakay dora na yalo tambu biretuna libemu enangono ko. Hallelujah. Glory be to God. Thank you. Nito smay. Nono macam na turang matambau kaya daw kaya Cisu na lubay te vita. Ni ba mulai yaw. Kaya tarang ko na turang Cisu. Nadava me da kawa. Tukuna wana ngonongo nadava me da kawa na kalubing. Ela tambo tarang igo chu nadava me da kawa. Hallelujah. Glory be to God. Jesus, walk through them, Father God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Tamay kimami may lomalangi. Kimami ta katurangan na numuni serau samsababi kimami na matakong ko. Kimami duwa na lolokumi. Ni kimami kilanu ni sati ko endo yado. Unindo yala babala bi kimami turangan. Kim sarangovan na numuni bosa. Kimami bagang bauta turangan yuni na takata mana matakan singin ni dai. Kimami sakadiba na yado ichisu. Na yada rau kina na bulan na rugun mati ni singa. Turangan ni tarana bi yalo tohok. Na yanga tohok. Uwale, uira nangone. Nabi kaya dengan drama nanggas noiran di tumbu uira. Osa kira kilo malangi na de Cisu. Besambu nangono wokin na bola. Pero bukan dinti na takaturangan. Ikatale na bambu kemuni. Ninda sa usumire irasabak sa gari kemuni. Na boleh na kalau na muni binaka. Na boleh na muni tigo tiki kemami. Ni taratura yang dalam rono muni temata.
Berawa buka wang turang na numuni mana biki mami. Ena matakan sing ni kuah. Turang bikin menasukan na numuni bale. Bikin mekayo sa katalin dengan ini memedruman na numuni bale. Ena sing ni kuah. Ena derebi roko bendo kai. Wasu mina takin tu akina na eda moni. Kim kere ke di goma ni so ni mi masu. Ena baga bauta. Ena dai jisu ne ba mulan dia do to. Amen. Hallelujah. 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 Nabu na tu dali tigina ranya labat na linga mo buwan nakalo. Labat na linga mo buwan nakalo. Beken na nandam bitigo tu dali matigira na tu dali tigo na damba damba lisoro. Ora botoloro mosia. Será que mandama ito na bossa ni vivo notani. Prosha taramo doloro mos. Labat na linga mo buwan nakalo. Hallelujah. Hallelujah. Labat na linga mo buwan nakalo. Labat na linga mo buwan nakalo boy. Vamos ver na tagi kwa. Zingoma na hallelujah na sauni masu. Zingoma na sauni masu. Hallelujah. Ena yava itiso. Ena yava itiso. Hallelujah. Vamos ver na sauni masu. Ena yava itiso. Ena yava itiso. Ena yava itiso. Hallelujah. Ena yava itiso. Oh, hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Come on, come on, come on. Hallelujah. Saya do nabi sao, ena vang bauti choir. Hallelujah. Saya do nabi sao, ena vang bauti choir. Hallelujah, sa bisao na italano. Hallelujah, hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. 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 Ranyo ni radio may ni ko. Ovina katin yo suka na lotungo na matelin ko. Vaka vina tangan sa ronga na kalo na mamas. Okay. Radio may. Niyo sa suka ni ko. Wana sa ngamba ni vakila. Vaka vina tangan na vaka bauta ni sa ronga na kalo na mamas. Why? He responds to faith. Hallelujah. Sana tigo buniko, sana tigo bubisaw na italano. Sa tigo bubisaw na italano. Sana bisaw na italano ni matabubale. Sana bisaw na italano, nanri italano nangwane. Ako ni ngule daw, ni sa tigo budaka na elotang bunikalo na lamanindo ng bula. Meroko nga na yadana. Amen. Law ninda lang atalindo na ser ni pako binaka wana kalo. Hallelujah. Meroko nga. Nayadamuni. Labat na nalinga mo buwan at kalo. Langi nga. Vedere menomuni. Oh, melabeti nga. Yeo nayadamuni. Langi nga. Vedere menomuni. Oh, melabeti nga. Hallelujah. Levere menomuni. Aguba noina. Eavamuni. Aguba noina. Monirevetina. Aguba noina. Glorious God, most beautiful King, excellent God, I bow before your throne. Glorious God, most beautiful
wonderful King. Hallelujah. I bow before your throne. Bow before your throne. Worship at your feet. Bow before your throne. You're the glorious God. Hallelujah. Coba na matalini ko, vosa vakalong at tekir na naman itamata na mami kalo. May be ko yung gasi, kibe ko yung ngone. Kima minasuka na naman vale na matalini ko, kima minasuka. Bata na naman vi vakalong at atake. Ni vakalong at na nonra tudake, nonra dambe sombu, nonra dureani, nonra duremai. Mersa kune kavinaka may vi kemani. Ni vi maroroy na nonrambula na ni mami kalo. Maroroy ramay na luwe ki mami, may nadakadaka ni mbutong-buto. Nusila nandondo kinabambauti kemani turanga Jesu. Father, I speak blessings over these children of yours, oh God. You have gifted each family with a child, oh God. And Father, today we receive by faith the answers to prayer, oh God, this morning. We're receiving it by faith this morning. We're leaving this auditorium, oh God, rejoicing in our hearts, knowing that there is a turnaround already, oh God. Merokobinga na edamuni, melangiti na edamuni, me vosovina na edamuni. Kaya mami maska kera-kera na senga na datani, na day chisu, na ni mami turanga, na ni mami bakambulan doang-doanga. Amen, amen. Bigyan mo ni na maraman doang na naman ni vital no alakalaka. Ni otiti ko na lotong of. Binawale mo nung wala maevo. Kako nung wala dapat kaya baka ngandreba mendo e vivo ke na saw ni nomu turu-turu mo tiko na mada mo reringa ni vola. Ndore ni vukei ko membalata na nomu sasanga mo tiko e na mada o maingo. Praise the Lord. Lululuwain duo ruo boso vakalong at kira na matalini. Au kadiba ng pula, au kadiba ng